trong số than là cái nông phân cái giá vật thô tập nên miền rồi thì tiền sản phẩm tới miền tập thổ chủ cả mẹ là hàng trong cái hay còn một tác là cái nông chất ra đây chẳng mới thật anh nói về smart cho thang cái mẹ smart rồi thang cái mẹ nó ấy smart tập thể là hàng đào bình hay chắc là smart smart tập thể nên tập thổ chủ cả mẹ nó việc đôi khi đấy còn mấy con trai vừa mới là trong một đám này sắp con trai bộ sai tức mình là điên điên khi mà ប៉ប៉ស្រាប់បានខ្ញុំបាត់វិញណាឥឡូវយើងញោមមកយើងមុននឹងចូលធានបត់អាត្មាឆ្លើយសំណួរញោមមួយសិនញោមនៅក្នុងមគ្គប្រកបដោយអង្គ 8មានសមាធិទ្ធិនឹងដែលប្រសាពុទ្ធសំដីដបងគីសមាធិទ្ធិបន្ទាប់មកក៏មានសមាសង្កប្បៈដែលរឿយរឿយចង្ហោចង់បង្ហោយក្រោយសមាធិទ្ធិ 8ណា ហើយនៅក្នុងបញ្ញកិរិយាវត្ថុ 10 បញ្ញកិរិយាវត្ថុ 10នោះបើនិយាយភាសាខ្មែរមានន័យថាម៉េចមានន័យថាចិត្តបុណ្យ 10 លំដាប់ អាត្មាមិនប្រើពាក្យថា 10 ប្រភេទទេដែលលោកញោមច្រឡំថាបុណ្យកុសលមានខុសគ្នាផងអត់ទេបុណ្យទាំងឡាយកុសលទាំងឡាយនោះវាមានរសជាតិតែមួយទេវាមាននីតិដូចគ្នាទេវាមានទិសដៅដូចគ្នាទេដូចកងតបដែលយើងលើកទៅច្បាំងហ្នឹងបើទោះបីថាវាខុសគ្នាដោយតបសេះតបតម្រៃតបអត្មាជើងតបអីក៏ដោយនីតិរបស់វាតែមួយទេគឺច្បាំងទិសដៅតែមួយដូចគ្នាទេគឺកំចាត់សត្រូវផលប្រយោជន៍ដែលបានមកពីការងារហ្នឹងក៏ដូចគ្នាដែររាល់កុសលទាំងអស់ហ្នឹងមានរសជាតិតែមួយទេមានទិសដៅតែមួយទេមានមុខងារតែមួយទេយើងមិនអាចឲ្យមួយណាខ្ពស់ជាងមួយណាមួយណាថ្លៃជាងមួយណាមួយណាចាំបាច់ជាងអីចឹងអត់ទេណា មកឆ្លប់បញ្ញុលញោមមកជាគំនិតស្ដាប់ថារបស់របស់ល្អទាំងឡាយមិនត្រូវយកមកប្រៀបគ្នាទេគេនឹងប្រៀបរបស់ល្អនឹងរបស់អាក្រក់ការប្រៀបគ្នារវាងភាពខ្មៅនិងភាពសដើម្បីយើងឃើញទុះថាខ្មៅវាយ៉ាងម៉េចសវាយ៉ាងម៉េចហើយយើងមិនត្រេកអរសអន្តែគេមិនដែរយកស្ដីល្អមកបោះវែងគ្នាទេព្រោះធ្វើឲ្យមនុស្សកើតនៅការមើងងាយកើតមានអ្នកកើតភាពស្អប់ពើមកើតការរើសអើងកើតការជ្រើសផ្លូវអញ្ចឹងវាជាទៀត រំពើទៅតឡទាំងឡាយមិនត្រូវយកអស់វិញទេកុសលធម៌ទាំងឡាយមួយណាក៏សំខាន់ដែរមានគ្នាពាក្យញោមខាងលើដែលគាត់ទៅសេគាត់យកពាក្យតទៅគេមកថាព្រះធម៌ដូចនំម្ដុំអញ្ចឹងពុះយកតាណាក៏ផ្អែមឆ្ងាញ់ដែរកុសលធម៌មិនថាប្រភេទណាក៏ដោយមិនត្រូវយកមកប្រៀបគ្នាថាឯនេះក្រាន់ជាងនេះឯមនុស្សតែឃើញណាក្រាន់ជាងសម្រុកទៅអក្រាន់សម្រុកទៅអក្រាន់មានតែគាត់ចាល់ឲ្យអត់ក្រាន់វាកើតអាធរនឹងមកគេនេះ ហើយបើយើងយកកុសលធម៌នឹងមកដាក់ក្នុងមនុស្សផងហើយអ្នកនេះគ្រាន់បើជាងនឹងនេះនេះស្ដាប់ធម៌ទេសនាស្ដាប់ថ្ងៃដោយសារតែប្រៀបអញ្ចឹងតើលោកនេះទេល្អជាងលោកនេះអីចឹងអានេះអាមានបើថាល្អហើយមានជាងនេះទៀតហើយបើយកមកប្រៀបគ្នាអញ្ចឹងដល់ពេលយកប្រៀបគ្នាអញ្ចឹងទៅវាបែកវាកើតជាជំរឿនថានេះមិនកើតទេអីចឹងទៅបើញោមច្បាស់ថាពិតជាល្អមែនមិនត្រូវប្រៀបទេគេប្រៀបតែល្អណាស់អាក្រក់ទេគេមិនដែរយកល្អប្រៀបល្អទេ កុសលធម៌ទាំងឡាយវាសំខាន់ដូចគ្នាទេពាក្យថាបញ្ញាកិរិយាវត្ថុ10ហ្នឹងសំដៅយកកុសលធម៌10កម្រិត10កម្រិតខ្ញុំខ្ញុំស្គាល់កម្រិតដែរកម្រិតវាខុសពីប្រភេទណាប្រភេទឧទោដូចប្រៃជូអីចឹងណាប្រភេទវាខុសគ្នាដាច់ដាច់ពីគ្នាពាក្យថាកម្រិតបើន័យថាវារសជាតិតែមួយគ្រាន់ថាវាឡើង ខ្ពស់ឡើងទៀតដូចយើងឡើងភ្នំវិញមានកម្រិតដែរវាមានជើងភ្នំមានចកេះភ្នំមានកពូលភ្នំមិនយ៉ាងបើខ្ញុំគិតថាផលមើលការឡើងដល់កំពូលមួយយើងអាចចោលកម្រិតណាមួយបានទេមានណាគេខុសម្លងបានអត់ទេការឡើងកម្មចន្ទដើរយើងទៅពូលទោះសម្រាប់ម្ដាលចន្ទដើរទាំងអស់10កម្មហ្នឹងមានតែកម្មទី 9 ទេសំខាន់ណាសំខាន់ណាពួកយើងកម្មទី 9ក្រៅពីនោះមិនអាចរំលងការដើរបស់យើង ទាំងពីទី1ទី2ទី3ទី4នោះដល់ទី9ហ្នឹងមួយណាសំខាន់ជាងមួយណាអត់ឃើញមួយណាសំខាន់ជាងមួយណាទេព្រោះពឹងគ្នាអត់គ្នាមិនបានផងតែមួយណាសំខាន់ជាងមួយណាដូចគ្នាអត្រង់ឡើយនឹងបែកបែកបន្តិចរឿងអ្នករៀនបរិយត្តិហើយនឹងអ្នកបដិបត្តិយូរយូរទៅយកមកប្រៀបគ្នាថាបរិយត្តិហ្នឹងមិនសំខាន់ផងបដិបត្តិទេគឺសំខាន់ឯងគិតថាមិនបដិបត្តិហ្នឹងរំលងបរិយត្តិកើតទេទោះបីថារៀនតិចរៀនច្រើនហ្នឹងក៏បរិយត្តិដែរដើម
tụi bây ta chậm nay về điện tạch rịch đán của nó ta bà rạp mình có thể chỉ khơi tụ bà rạp hồi lưu tầm càng ta bà rạp bạc đọc bên này riêng bà rạp nên sẽ đập một tầm đó ngon chất đấy nhưng có chết ta rộng nấp hơn bà rạp bạc sấy thì giờ mộ bà rạp dô lây phong dù dô ca dự sật trời cái này cầm chả đào thì mỗi chú lô mùa tì pi à tì pi về thà anh nơi lưu ấy à thì mỗi thà bà ọt anh mà anh nơi lưu cả cơ nhận sự phê vẹn lo tương lai mình ra dùng cái này tê có sao tương lai mình dùng cái này tê đôi chân có những cái ra vật thuật đó mình mến bọn đọc rộp hệ tê cứ bọn cụ sao rưu cụ sao là chất đọc cầm rạch tiên, cầm rạch xa, cầm rạch phía vần nia, cầm rạch áp chai yên nạ, cầm rạch bì dìa vệ chạ cầm rạch bạc tiết tiên, cầm rạch thò mà tê giả nà cái mùi nà vì miễn ở tập phương chiêu mùi nà nâng rưu bảo viện nà của như thò mà đà thế nhưng tận mức là dân dọc vì một cái điệp kia ưu tò thà đầu viên chất chạy lệ nó có chất bọn đấy mà đấy hay nâng sạch thiê chất đại ca chênh bị ca ca sạch đạp thò ta từng phí nó mùi nà miệng anh đi xong khả lạng chiếng mục chỉ ca sạch đạp thò hơi bộ rùa nâng vì đồng lý phiếp bằng ông bàn lươn mà đấy trong này chất chạy lệ vì con đồng lý phiếp bằng lãnh này vì còn nó chui cầm chặt thiếp cầm nành sau đó tham này dùng bò dương hỏi vì sắp tịnh một đồng tịnh một đồng còn tái nó ca sẽ đáp thông tê sản nó chung ca sẽ đáp tầm một đồng thì nóng mùi dịp vật bò đây bộ cố đáp tầm một đồng sau lại gì nữa ta đừng thôi nhé tại tôi chỉ rằng ná dương vừa mình đăng thì chạp là ná thì anh ấy thì ai ta lỗ anh do thằng ngọt mình rằng thử bà là ná do nó đôi chân này giống mà có đo chỉ cầm nên chọn cái tha sự thì bẻ lo tầng lái mình tự dùng một cái điểm tế bà dương priep cứ còn để priep thiếp sắc sam thì lại cái nạn việc bắn nó mình men priep với cái cục tiếp còn là priep tha ta với khóc như chẳng nào sắc sam thì lại cái nạn nữa mình men priep với cái tha mùi ná tầm khăn chiêng mùi ná cua của bọt cháo mùi ná cua bà nhập thôi thì mình bàn để chặt đôi khi này nhôm không thì dây tại phương chất bon chặt bàn chất cổ sau thấy nâng sống bây giờ mà nu còn mình tra vô một điểm như này nè nè sai hà chuyện đấy còn ba chuyện nè sai hà chuyện nó à bởi sai hà chuyện đôi tình nghĩa hai bộ ban phụ và ca đã đòi chuyện được nghĩa tình chán cho tập điểm như thế ở điểm như thế để nhiều pro với mình ai ở địa bàn nè đặt nom game mối nhưng kết thành bị quân thẩm ba bọn đã lấy được dương dây từ giờ của bọn thực ra mai dương được cả ban ai kia chẳng ai kia bị bà rắn nhưng kết thành bách đại xe nộ bọn ấy nhỉ bọn ấy mối nữa bọn từ thời bọn ai nó mấy bạn ai cái đấy nó cứ chụp mua thợ bọn từ thời ở thế này dùng đồ tài dùng gọi cò chương vay tiền rom bán với là bốt á còn tay đặt sẽ nộp bọn thêm trong cầu tới nó bay món được cái thay dùng tiền tiền chất đặt cả hỏi tiền nhà anh tiền được thợ bọn thôi được bán nó bây là ông ta dùng rom trong xong đồn ta dường nó quay phong thẹ phong cho bạn ngồi bà rằng nó gọn tế tế nhưng mà bà rằng xảm ừ vừa ơi bà rằng nó sao cũng lang thoi cho răm rầy lì vượt được bà chất đạch khắp bà lên là dường từ lẹ mà con bà rôn nó bị chất đạch rồi và bị đạt tham trong cái tham của bà xe nụ này còn bà trong cái nó có miền mua thà bà này cái gì bà rằng từ phần bè xa đây bà ông tại nhà nhưng mà bữa nữa bà để bọn một bà ông thì na vì này mà nó cho bà rằng cục đồng dân chuẩn bà rồi cho nắm nhưng mà khởi nế dân dân mình ai dân một bà rịp nế tê cùng dân nè sân hai chết cùng dân nè thuê cô nô bà ca đã đòi chiến một bà rịp nế thà na còn dân nà nhỏ cụ mình ai ọt nế bàn cô nô dân bạc môi bàn mong nâng hò thông môi bàn mong đời xa ca chô rùm rùm bị tạch tự bởi vì dùng dùng nụ lo dùng nẹ thuê ca nghe chết một bệnh khi nhỏ khơi mùi còn ba chữ mùi thì lẽ mùi cháo lắm vì nó màu được cả bạch bạc và màu được cả chạy phụ trong cái đó vì vì nó đang luôn đối chứ này mà trong bạp tha sắp hiệu bạc lo tăng lái mình ta dùng một bệnh khi nhỏ ở khơi khu tiệm tì bản tay dừng ảnh lực vía mà sắp xa vì lẽ khả nạ thay vì khóc nếp bạch mạch bản tay nó tê nó thực hiện vẹn lo nó thực hiện vẹn cọ tê để dựng cho thêm vô một việc kia nó rụ hay năng than xua thế để dựng tê vô một mưu hồi khơi thả mùi nà miền tốt mùi nà còn bà châu tâm đùa châu tâm đùa thả hẹt ấy ban được nó ở đây vẹn bà cọp đoàn bấy và xàm phút xàm đáy nếu xàm ma tật thệ bùn rùa xàm ma tật thệ nâng viê chia bập hộp
rư tha vi chia đông vi chia chung rốc đồng bông vi chia đông cầm nào đàn đoàn ai miễn sử mà thật thép xem xe à lời dân sâu lên lên nhé cho mùi dùng mà kết nó ngày cao nông bà dù tiết sử mà sang cặp bạc đây kia đi sử mà vi chà à lời dân bạch dọn dây sử mà thì dân dây ta tù tù với mò sang cặp bạc đây kia đi sử tệ vi đi chì ạ vi chà ca nghe ca trên trăm dự vật sử mà thị chật thế nhé à thằng ổn nông bà dân dâu màu cùng chỗ kia dọc một chỗ bài chỗ kia dừng khơi tha vì sắp tay chìa mây thiêng rồi bóp sa mà tập thể vì miền ca dù tự dân bà nó cũng nó với cả tam cao mình bên bà xa một chế thần được khơi nhá được khơi bây nâng chặt mùi ná thầm đầy mùi nâng của bà nái mến màu bị bọn nó trong sâu đầm nâng môn kê bàn thì thầm đầy nâng môn kê mệt chẳng thì rùa bọn thầm đầy ta lập đập đào này ca cạt lại toàn ấy tự đào em chơi bị độc thông nhắn áp ca mê lái về độc trên bì nà đọc trên bị đá ông sân hãy đá ông đọc trên bị nạ đọc trên bị bần lâu sân bần lâu đọc trên bị nạ đọc trên bị rư sân đôi chân này dây về tàu mặt nhưng mà anh dịp lọt thì đời xa tha chỉ hai chữ phó lúc tay miên sập mà tật thể sân lúc tay miên ca dù trâu sân bán ca cực trê rì nâng cứ cực trê rì trâu nè khóa còn dù trả lòm vậy còn lương chi chậm nào tha ô thò ná nhưng sẽ đã bị toàn ná ô thò tha nếu chậm nào nè được tới ná nhưng dù mà một hiện nè khác còn lưu chưa chậm nào đánh đau nghiệt mà lọt đập làm mình chỉnh mũi rồi là lực màu có tha vụ thò bà dướng khơi lốm đánh thò rư bộ bút cho không tha lộ phải lộm chỉ là tha lộ nữa khơi bộ bút của bông đánh thò bị chậm ngày rồi bây dướng tre đi tháng được đập thò sân vậy được đập thò sân được đập thò sân chẳng hai tha bệnh hai tha sa ma sang cà pa tre đi tra gọt và tôi bị trẻ đi trở hỏi tôi đặt thoa tới cả bà nhà vô lúc trở ồ bạn chẳng dừng ai có bàn thà sao mà sẵn cả bạc môn sao mà bánh nhá sao mà sẽ thế cả khỏi mẹ nặng như dân tình đồng này tôi đặt mới tới tình đồng này nữa tình đồng này ở chỗ đặc là tiết nhóm đặc là tiết còn mẹ tháng anh sẽ đặt thoa thân vây cái lô chết đấng đặc là mình cất chăng nào anh sẽ đặt một cuộc này chẳng còn màn chê bỏ vào mắt buồn gì vậy cái nó mượn anh từ chành chà đi sao vậy nói của từ từ nè khá ro nó thấy của bốn là cái trọng đắng vậy của từ từ khi bảo bài đôi nghĩa mày đấy nè khá tre đi thà của bốn nó hai chị oa cha chứ nó na hại tạm mượn bạn bị miên ấy bị xe chẳng ro cất chẳng ấy từ từ nè khá trong từ chập tôi đôi cha là cam ấy chẳng ấy của từ từ nè khá thà anh từ đâu cầm họ bảo bốn đang bay mưa tập om lót anh chập bán chê một kề mỏng điểm khác cần chẳng khác có tờ tờ nhiều mờ bộ bài hát nữa đôi cái này nè khác được trong số mày bé ngon là ngon là bộ bốn na cái dây với ấy mình đục chung chúng đôi cho mờ bài hì những cái gì đó rồi chung chúng mình nuôi dưỡng mình chẳng ai nhung rồi thì khơi chung chúng chọn mờ mà chết cơ nhỉ à lấy bơ tầm rồi non khang đau non đôi cái này chẳng phóng vậy sao bây giờ tờ dây thay vì tờ miên sa ma sang cặp bạn sẵn mà miên sa ma tập thế tre đi tờ sẵn mày này dân mình bật chang à mình bật chang cho bùi nó ca tra sầm đầy bảo bộ đó bảo mấy cô mình sầm đầy vì sầm sang cả bạn muốn tới bảo mấy cô sầm đầy sầm tập thể một chưa thế này dùng hai phò lắm tụi bây thay dương tre đi tre tầm đầu mà đòi tre đi thầm ấy từ đập thua sẵn vậy cái lô bàn chạy đằng kế xua xa tre đi chẳng tầm đầu này xòm này lò đấy thắt lò đấy bàn tay mình chưa sầm sang cả bạn thế hai ấy hai từ hai thắt tre đi lò tre đi tre bàn tay sầm sang cả bạn đây bàn sang cô sầm đầy mình sầm đầy rồi chẳng sống đau vô tùm rê hê na để vì cát cáo y bà nhà cát lãng sân tòa tầm miên bộ hai kháng đau cư bà nhà nâng cát sân ca dô trời nâng cát sân bán sự đầy trê rê chỉ chất đai sạc cam nữ khu nông ở rõm sạc cam dùng của rõm đai bầm rờ ở bà nhà nâng ạ bằng hai thá sàm mà từ đại sàm mà sang các bạn đôi chân ấy chỉ hai chị Paul và Sam Phúc trời ta sẵn đánh sàm mà tật thể môn nâng ảnh lúc thì dô trời sân sự đầy trì rì còi ca dù trời nó cứ trì rì không còn lộn trời nữa hai tháng sa má sang cặp bạn mình trăm tập anh nắng ấy nó biên tập xem xem trên trực tiếp chặt chia cụ xó cạn làng hỏi sầm đây là bộ bộ cố đại bầm ra sập hiệp chặt chia cụ xó nó hai tháng sa má bị trả nhung squall all squall lọt rồi
nhôm đằng cho bà bị khuôn ai có đằng bà bị kế mơ luôn anh của chú mơ kê của chú ai nhẹ bàn sập hiệp bà nhà bởi nhóm ai nhẹ bàn thà vầy lo vầy cọ nà cổ xo nà cổ xo nà miền bởi giáo nà miền tố nà miền miền tố nít chiếc sạm mà tự thệ bài lục cây rồi bó bộ bởi thôi cho đường lại bởi thôi cho đường lại rồi nà đằng xo đằng khám ái kì chiếc sạm mà tự thệ bỏ bộ kì bởi thôi cho đường lại ai mơ dốn ai score ai bỏ trái hơi ai của cả là nơi cổ xo không chất nít chia sẻ mà tập thể là bao cụ kỳ cụ kế ai nhẹ bà sập hiệp bà nhá miền đi tên nó ca nhẹ dạy đách vì hiệp là o nâng hiệp bà cọ sập hiệp là o sập hiệp à cọ sập hiệp vẹ lo sập hiệp vẹ cọ cụ xo là ai cổ xo lắm ai nhẹ bà nít chia sẻ mà tập thể là bao cụ có thời chân lại cứ cụ dưỡng nâng đó là cụ xo là chất cát lá nâng nóng chất là bao cụ kỳ hỏi cụ kê pra sầm đầy pra vi cha chỉnh tới vị trả bài năng hai tháng samà vị trả phò có pro tận đôi chân này ấy không có trai về đó có sam put cầm nọt samà vị trả chẳng mạch mà nếu bị khổ từng lại ta samà vị trả đội mà đánh cả tầm má thị cơ vế samà vị trả mụ xá vi tía về đạo mà nì vệ số na vị trả về đạo mà nì bị bỏ bớt nữa hạ rụ sở vị trả về đạo mà nì sampapala pa về đạo mà nì thị ma thị cơ vế sa ma về cha cái nhất mình đi bị khổ từng lái ta sa ma về cha đời mình đại ở đây sẽ làm mới hãy kết luận ai nha mình đi bị khổ từng lái sa ma về cha thì mui sầm đấy đại prasja ca có họ bọc pra à là thưa mà sầu được buồn đằng sau nó chăm dòng một phía mười thì pi sầm đấy prasja hiện nhu nhúng liệp po cạnh mối vùng bay vùng bạn với kê prasja với kê khôi bị giàu sầm đấy chạ rụng nên khai thác phá rút xa về trà dây đã hơi kỳ bay kia tụ bưng là nó phá rút xa về trà đọc dương khóa thì là phá rút xa về trà nơi nó sẽ đọc chào ra sẽ đọc chào ra nó sẽ đọc hãy kỳ bằng riêng dương dân những cái chập là kỳ cơ bào dương riêng chân dương cáo chôl chôl kia đang luôn họ đang thấy anh chôl chôl nghĩa là cơ tâm bạch nhé mà bớt đầy bằng cơ tham biên quyền đồng quán biên khó nhôm chí nè mà khang tiết cũng khó mà khang tiết chí nè chứ cũng đấy ai chơi chấm nha bật bọc có ra nơi cao sọc nơi cao kia thì bình tĩnh ai dưới nó kì tự kì các bạn thì túc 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 đang cho lấy nó chơi tập một riêng con trai bọc luôn ở chú lúc này to phóng này dù bái to chê chê này dù bái to chê chả rục này dù bái to chê sọc mặt hàng này dù bái to tệ to chê bài chương này dù bái to thường mấy ông mà khang tiền nó alo mà liền đặc biệt mình cởi việc từ tuổi giàu anh đang tha chiên nhiều bài đặc biệt vì mình trẻ anh nắng sân đàn việc lõ việc trẻ anh chẳng việc trẻ đã đôi mẹ ở việc tha nhiều bài nhưng mà châu chất đấy u việc châu chân chẳng mấy anh viên giấy tròn mấy nhiều bài nhưng mà châu chất đấy nhiều bài khi được chơi thì chồng nhưng mà châu chất đấy nhiều bài khi nhập bài trường thì chồng nhưng mà châu chất đấy có tôi viết tham mà trả lời và việc châu chất mấy đó về chlu bậc cai kia râu rương kia tới bậc cao mùi bậc đuôi mùi na càng chiêng nông kia tới bậc cao đã rục kiệt cùi tọt sập miền bảnh bọc miền vai và hà chặt đã cục chứ chả chán quạt chầm nang mà đang tham đi vô bài kia quạt lành còn quạt ham tham đi vô bài cũng vô luôn từ lúc tới bậc cao đau cũng biên từ rương tê và thế nhôm ao bạc mà về từ thọ son đi vô bài xây nhà bọc quạt quạt mà là dương từ lúc lương này lúc lương ấy quản bảo là vạn dương một cái lục nữa đọc tham á nhom tham á ở vạn kê bên nữa ở vạn nữa đọc xây xây tên nữa đọc tham á đây là tham á thì ở đây vạn tham á bình thường nó còn chơi pina mà quản chụp ngày nay là vạn đấy bóng pha ôn thì bây giờ nó ngày đầu tập xây đầu tới vậy từ đây quản mưa rương quản thật ta những thứ quản gì đã bị bia bị ít là đấy xây phun tham á thì tôi quạt chụp như ngày nãy quạt tesla sẽ đạp không quạt ai bạt mà rồi quạt bạt quạt tam để chặt quạt nó dương thực bọt trường đạp quạt xà thủ để một người bây giờ dây với nhảy chặt tôi quạt thon mà cần thật mua cái đấy lô la cái đấy nó trong đây cái đạp facebook tham gia chậm năm mốt nữa sẽ đọc mua nào đâu có chậm năm không đại khởi gì dù dù miền mũi châu mơ mà đó bong luôn ai để quạt lại lục ôn cả đây nó châu mơ mà đó cái đó không biết đây chạm tới ai bạn dừng lộn
quạt là mình tự đăng thành để vô bài nó xây còn cha cha chấm đoan chất pram chất buồn dùng chất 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 sắp đó chất pram chấm đoan máy xả thiên arot chấm đoan chất pram đó chất buồn chấm máy lục bột bột chất buồn đó tai là hộ đó cài mùi nữa rọt cam bị chia xả thiên arot rọt nợ xả thiệt là nạn Campuchia miền đất Campuchia rọt Campuchia nâng ri chia này chạy Campuchia dương đi chỉ biết thế này ca toán sầm mai tiếng phì cứ sầm mai xả thiệt là rọt nâng sầm mai bồi bột sầm mai mai hòm còn màn chăn nó còn chạm vào rụp hiệp cuối khai nữa rồi còn khai cầu quạt nâng về tờ chăng buồn này vô bãi còn làm phò thành chăng nhưng còn ham còn còn bảo chôn vô bãi nó đứng trai cái của Aron ra lạnh tại đây khó không trong thác có được bình vô thành vô bãi rồi នយោបាយយើងដំណោះស្រាយជាតិតើយើងដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចឲ្យជាតិយើងរុងរឿងវាមិនសំខាន់ថាណានាឈ្នះទេណាដឹកនាំដឹកទៅឲ្យទៅច្បាស់ថាវាទៅមុខមែនឲ្យតែចម្រើនអីនោះនៅជុំគេទៅបែរជាមិនអាចទៅអាចដឹកអីមានតែយើងស្រួលផងបានតែអាចដឹកលហូតហ្នឹងអាចស្រួលបើឲ្យតែដឹកទៅមុខណាណាដឹកក៏ដែរឲ្យតែខ្មែរបានស្រួលរបស់គ្នាទៅមែនទេខ្ញុំឲ្យបែរតែយើងព្រួយព្រួយខ្លាចថាវាមិនស្រួលអ่ะ វាស្រួលតែមកខាងវាចោលមកខាងអានឹងតែយើងជាជ្រុះតែបើឃើញថាទេមកពីខាងណាដឹកឃើញថាដូចទៅមុខទាំងអស់គ្នាបើទៅមុខទាំងអស់គ្នាហ្នឹងដឹងណាដឹកក៏សំខាន់ដែរវាចេញតែក្បួនហ្នឹងឯងមនុស្សហេតុផលវាត្រូវទៅចឹងវាចេញយកមកបីដែលអាត្មាកំពុងនិយាយចង់និយាយថា មកអំពីការយល់នឹងវាអត់ត្រូវការសម្គាល់នឹងវាខុសដល់ពេលអញ្ចឹងរាល់សកម្មភាពផ្សេងៗហ្នឹងក៏បំរើទៅតែក្នុងខុសៗពេលណាដែលបុគ្គលប្រើផរុសវិជ្ជាវិជ្ជាបេសនាវិជ្ជាណាច្រឡំមកបេសនាវិជ្ជាសម្ដីចរុកញុះញង់លាបពណ៌ហ្នឹងគឺច្បាស់ណាស់កើតចេញអំពីចេតនា២ដែលជាចេតនាកុសលទី 1 លោភៈចេតនាពួកមនុស្សពួកខ្លះចង់បានរបស់ចង់បែកពួកបែកគណៈដើម្បីយកប្រយោជន៍នេះព្រោះតែចិត្តល្មមនឹងកើតឡើងបានត្រូវប្រើពាក្យញុះញង់ញុះញង់គេខ្ទេចអស់ទៅដើម្បីយកប្រយោជន៍ហើយវាដូចថាយើងចោលចឹងដើរទៅឃើញផ្ទះនឹងមានគ្រឿងអលង្ការច្រើនរកវិធីបែកអ្នកនឹងក្នុងផ្ទះហ្នឹងញុះញង់ពួកគាត់ឆ្លុះគ្នាបើគ្រួសារនឹងឆ្លុះគ្នាហើយយើងច្បាច់កយកកូនបន្តិចយកប្រពន្ធបន្តិចយកប្តីបន្តិចស៊ីម្ដងមួយម្ដងមួយ
lối lô phẹt chật và ban hà phá rụ sao về cha phải vệ sổ nào về cha năng tha chia mì cha về cha xong đây có họ cô chia mì cha về cha xong đây nhu nhung chạ đó có chia mì cha về cha à là thamai dây thằng buồn thần chạm màu việc hiện dễ buồn thần họ nơi miền đây thì là thị bấy à thị bấy cứ phá rụ sao về cha xong đây thôi kia có là cả hai biến chế bật tích bật tu sửa lại bật áp bật to mưa nghi ai tỷ bốn cứ sam pháp là bạn sầm đầy rồi rì sầm đầy ạt bàn ca bầm ra bài mô hạ chật à lấy dân môn dây pí mụ xa viện tịnh nhu hãy đấy ban chia sầm đầy có họ mụ xa viện nâng hai tha chia mệt cha vị chá rúa sầm đầy dốc tha chia sầm đầy đầy bầm ra đói lô phẹt chật na mùi rứ tô xã chất na mùi nhung mà nếu mà mình sọc sọc phụ thì nhung vì miền mùi hay đàn ở phụ phụ thôi thật bởi nhóm rau xì tôi chả đặt nhé nhóm trai phá phép cả lệch cách con bằng nhóm ạ phụ tạm cài thì phụ tạm với cha thì phụ tạm phân hệ chính thì bà lõm lắm ná mà vậy thì phụ phụ mà thật bà lõm cho cả nà bà lõm miền phụ thì nà à thật mùi thế à đúng không à lỡ thật mà ăn dây phụ đây dây thả kênh và bánh mình trùn tạm phân hệ chính tam lê tam buôn tam miệt tra tam ấy tử tam ca thừa ca ra tam thầm đây tam chỗ tật tam na cái đấy áo ta bầm rỡ chất là mồm áo thưa cái phon giờ lõm khôi bị giàu lấy hàng tham mũ xà việt nhưng mà là thoa thập hút chân bị mót bằng hàng tham mũ xà việt chắc này tụ bày thà không biết xa và lấy bị tham mũ xà việt việt không tí nữa nào giờ sập đây cái đấy vận tải đại ạt đấy mụ xa nó cứ thuê kê sao xong bị cháu thuê kê tật tê bị cháu còn là dương thuê tật cam và phép còn là dương chênh dụng đây tớ kê nó cho ló mới khôi bị cháu ở tử
nhưng mà sầm đai tua đã bảo prà kê chia sẻ chia sẻ ở kê chưa từ lừa luôn à đây anh ta chỉ đá nó có rọp châu nó không cả bảo prà đấy nhưng kê phải cho anh vô phải giáo đấy nè đừng có mai dương mi rừng ta thêm nên là con sơ chuỗi nhưng mà chấm ta thêm đây là con sơ chuỗi Chắc trăng xong son rương kê bật đất láng người ta phải cạt láng rục hiện nó phải cạt láng kê bật đất rừng láng kê nên phun rừng láng trăng son là ta thêm trộm ta nè sọc bạn đang rừng bật lắm ta thêm vay trăng son chất ngọt trăng son nó còn phải ta thêm vay ngọt có tha tam kê anh giúp cho tôi chứ buồn ao ta ruồi chỉ vượt dần tập bốn mấy người tróng với chơi dây bật ở khơi dây bị tha nó còn là tập thế còn đang thành đã tróng nên chưa về chứ là ngủ á cùng chạy tam đà này tí đôi chân đấy trao bạc can liệp bò thả trào sò nó cứ chia bê chuột làm bây giờ đã tróng chưa thật mình chuốt cho trào sò nó từ thưa cam vị thế chặt quay quay nghĩa cho sấy riêng phong ấy phong quay phong vì thưa luôn vì chuột lại ngọt nè anh dây ca tuần là cực cúng ta mà nó luôn gồm với khách ngọt là luôn anh đá anh thư chụp sẵn lắm là tùa chá ở thư chá son sẵn là nà cô nè sạch trang nè sạch chá vị chai tại anh chứ bảo nè sạch này lọ bỏ hỏi nhắn việc đá tùa chá son mà bê sẵn chá miền nà miền nó cá chám đá tùa thì nè sạch chá tiền nè bà can đầy bật tiền bởi tần đời con ông dùm đau nè sạch dần dù đấy nè sạch đấy nhưng mà thứ tam ta chạy son thần thứ chủ thần đó nghe chẳng ạ nhôm hạt đấy ban chia pra sam put prong aoi sầm đây đại ca trên phi cổ so là chất chia sầm đây prascha ca có họ tha chia sama về cha hỏi hạt đấy ban chia pra sam put tra tha về cha về ca put có họ sầm đây put họ nữa chia bị cha về cha của pro mu lai tha sầm đây nó bầm ra áo a của so là chất để a của so là chất nâng anh cứ chia pro phúc để nom ai prasam put prong hai tha bị cha pro bực khóc của a của so là bị tiền sẵn nói thì lại cho crown mình nói làng cắn tì phú mình nói rồi phát tục tì đôi chân này sầm đây phụt của họ vì lên để dương dây plot mod vì lên để dương để thả chất từ sầm đấy nó đôi sầm đây bỏ bụng mà đài chắc tao là câu nào với con nó lại câu đáp cho dây cũng biết mà ấy tất tất anh ngọt mà ở tê và đa ra một cái bầy vọt lúc giờ mà việc hệ tha ta sầm đây bỏ mẹ ở nó chặt tục tha chứ sầm đây ở còn lại câu này thả tê rồi vì mình trân chất chặt nó bị khoa khoai khoang với mọt nó bị ta lại tên dòng bà tầng mà đang chỉ thơ mạch gọi vô tạo vị thi nó mẹ cầm riêng đôi chân chất trâu nắng đầy tê mình ai dấu chỉ tôi chỉ bay bàn lao tôi mà với là nhóm bảo tôi bay dương trên dây lo mày có đau còn tay chia sầm luôn này cả bọc ra để việc bầm ra đau chất lụp hết rồi dương chọn bàn bọc kế ní cứ chia mì cha vì cha hỏi rồi rồi nè tôi thầm đầy bọc ra nó cứ bầm ra đau chất ạ của sao tôi có miền bê khá mù lại để nó mà dương trời của họ kế rúa tô sạm mù rô bộ phê tô mà nó khăn cùng cuồn cụ khăn nó trong bài anh bạn thứ mấy ở tích anh cúng mà thứ mấy ở cửa xa nó ở cổ nó ở bộ nó ở xung cung nguyên liệu khăn về cùng cuốn à của do là chấn vì nó chạp đạo bằng chân vì cha ta gặp phút ở kia video xa ở đây phút của bốn xa ở bốn phút ở đây xa ở nẹp tía phút là ma chắc nông tía ở chú lúc nha tử thà mùi cọ mùi lo gì máu lồng từ chiếm khang mà khang mà đo cứ nhọt những bạn chia mụ xa việt nữa là sản phút hai tháng bị cha về cha ai sầm đây đai bầm ra đâu có sao là chất ô thôi mình dùng miền chặt chuối kế cho mà đá nhưng men chuối ta cài thế men chặt trong chuối hay cái chuối ta cài ná về miền ca pra về cha sầm cùng mình prong prong run tràn này nom bun jul hai râu nơi con sạc cam hợp hiệp bon này môi này mối tay biên tập đây cho luôn thực phẩm hỏi tay chia sầm đây đây bầm ra đôi của sao là chất cứ chia sa ma về cha hỏi sầm đây trừ bị trừ nông tin nó sầm đau dấu chất nó bị trừ chia của sao hỏi chất vì chia của sao hỏi giống sầm đây để cao ca bằng có bên chia đôi chất đi của sao nó hai tháng sa ma về cha sầm đây trừ rồi hai đấy bạn hai tập trừ rồi bị trừ gần lâu nó ca trên trạm phúc
ត្រូវក្នុងវិធីត្រូវក្នុងឧបាយក្នុងការរំដោះខ្លួនចេញចាក់ពុកកំណើតព្រោះជាគោលការណ៍ដំបូងដៃលះបាបសិនស្មើជាត្រាត្រៃឡើងវិភពសិនតំណាក់កាលទី 2 លៀងខ្លួននៃស្អាតធ្វើខ្លួននៃស្រស់ថ្លាវាស្មើនឹងការបំពេញកុសលឲ្យច្រើនកុសលនេះយកជាថ្នាដើម្បីបណ្ដោះបញ្ញាពុបញ្ញាជាកុសលដែរបញ្ញាលោកិយជាកុសលចេតសិកវាមិនអាចទៅដោះលើអកុសលបានទេ ខឹងក្រោតល្មមចងតម្រេចំណងតណ្ហាភិឧបវេងវាន់មួម៉ៅក៏អល់ខាយគុំពួនក្តៅក្រហាយទូខឹងប្រពោះប្រហែលអីក្តៅបញ្ញាមិនដោះនៅលើអានឹងឡើយដែលថាសម្មាវិជ្ជាសម្ដីត្រូវគឺត្រូវអញ្ចឹងត្រូវនោះគឺត្រូវអញ្ចឹងអ่ะមិនត្រូវថាសម្ដីត្រូវត្រូវក៏ត្រូវនឹងត្រូវនឹងស្អីត្រូវនឹងដូចស្អីដូចគមិសនាគាត់និយាយថាគាត់កើតទីកលាបៈកលាំងអញ្ចឹង មានអារម្មណ៍អត់អាញ់អញ្ចឹងទៅព្រោះមិនអាញ់ផងអាញ់មកពីកលាបៈនៅក្រោមកោនោះអត់អាញ់ប៉ុន្តែប៉ុន្តែយើងក្នុងវិញអានេះមិនមែនយើងអានេះមិនមែនយើងមិនអាញ់ប៉ុន្តែបើចង់និយាយថាបើយើងក្នុងវិញនោះចេញមកវានោះខ្ញុំបើយើងដឹងខ្លួនអញ្ចឹងហើយយើងមានអារម្មណ៍ថាអត់មានអាញ់ផងអត់មានអាញ់ផងអញ្ចឹងសម្ដីរបស់យើងឲ្យតែចេញមកដោយចិត្តអញ្ចឹងដាក់ទៅដាក់ទៅគ្មានតមកទេ สมัยมันเซอร์ประมาณนี้โยมอาสกรรมแบบเพียบตามกายกับมอนการเงียตรึงสมัครอากับกอเกี้ยโอ้เนอะกับมอนเลยเนอะตรึงชุบนะต่อไปย้อนอันที่เบื้องวิจักกาพูดอันที่เบื้องในนาปานาที่บาดเติมหลับหลับเติมกับมอลมอลตัวมันเราซีเราซีทั้งจังบาดไอ้ทื่อนงทั้งตามจะจัดทั้งก็น่าจะเดินเต็งอย่างตัวอันเมียนอันพุ่ง ผูกเซ็งเซ็งสัมเวยอันอันเวยนี่ก็อันดังครูนอันมอปีกลาปะมอปีกลางเตะวูวูน้องเมียนสัตว์ดีนะเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าอ่ะต้องได้ชุดดีเลี้ยไม่ก็น่าเต่าดิประมาทมือมีมือเจือคนนั้นอุ้ยจะใช้เป็นนังเนื้อเต่าเต่าเต่าเลยให้ทำเปรียบเรียนพ้องน้องอ่ะปวดซาสนึกได้ละเงือดอกกุ่มใส่ดังเอ็นก็ทานังเรียนเปรียซาถูกซาถูกยกเปรียตะเปียงไปบุก ឥឡូវយើងមកនិយាយអំពីបេសនាវិចារអាត្មាមិននិយាយមិញណាថាសម្ដីញុះញង់ចាក់ដោតបែកបាក់រុកអុចអាលឥឡូវយើងទៅគិតពីចិត្តមនុស្សបើមិនមានលោភៈឬបើមិនមានទោសៈបើយកទៅពូលចង្កើតយើងអាចនិយាយថាញុះញង់លងលេងនោះខ្ញុំធ្វើលេងតើអត់ទេបើលេងលេងញុះញង់ហើយបើញុះញង់មិនលេងទេដូច្នេះច្បាស់ណាស់ពួកអ្នកញុះញង់គេមកជាកើតចេញអំពីចេតនាពីខាងនេះទីមួយចេតនាចង់បានប្រយោជន៍ញុះញង់ឲ្យបែកតិចតិចយកប្រយោជន៍ บ่มันโดยเฉพาะเตเจตนาก็หอลกระหายกระดาวกุมกูนตูสะยูยงวิคติกว่าเถื่อนสอบไปนะเฉยนี้ยังสมใดยูยงก็เชียมิชาเวจาทีละต่อเตียนพระรุษาเวจาสมใดกรุดเกลียดเจปติปตุสลายจะแอบประต่อบังอาบต่างกลางครวนปฏิเกเมืองเงยประมาทสอบกรุบบำราโดยเจตใด บำราดอยจัดใดๆบำราดอยจัดตัวมโนได้สมใดประเภทปุ๋นก็คือบำราดอยจัดตัวมโนมันการจริงมีโลกแยะทีปัตย์บำราดอยจัดตัวมโนยังจะเอาซอลได้จะไม่ชาวิจารได้ตัวใบยืนในใจท่าตามแหดพอลเชิงสังคมกาปราปิสมใดออกเกราะคละจึงพวกบุกโกคละพิซอมแหดซอมพอลปุ๋นนั่งว่าเกราะแมนไม่ชอบมีไอ้กระแต่สังคมวิตตัวโยกแมนวิจังแมนปุ๋มลูกปลุกคละจะเจ้าอันกันเจ้าซะนึงเนี่ยคลางนั้นเจ้าและบุก เจ้าขนมการเงียรวัดคลาสเจ้าโดยกอลปิธีเจ้าเบาประเจ้านองรบซีเจ้านองสถาบันเจ้านองไซไซกรุ๊ปซอบหรือก็สตรีเลียนเปียนอะไรอย่างยังต้องสอบทั้งคังผมใบในเย่แต่จองเจ้แต่จัดก็จองลำดับได้เลียนเปียนอย่างในขนมกาเอาดมไล่บอสังคุ้มตาตรายดีคือกระทัดเตร้ ครูมนุปุกคลาบอกเกราะเหม็นคือคังเกยจังไงเตร้าเหม็นช่วงมีนท่าไอ้ยงปัตย์ได้ไปยืมมือยืมไปฉบับทอมาเจียนตัวใบยาเยื่อคังลอยโปปะแหกได้ปัตย์ตัวคังนุ่งเยาว์ไว้ถึงสเพียเวนั่งวิควอนหมกยืนเนี่ยวิควอนหมกไอ้ไทยได้ไอ้เนี่ยสนายฮาเจียนไอ้เนี่ยเกิดเจียนว่าไอ้คังเนี่ยอัมพลายเจียนไอ้เนี่ยเกิดเจียนว่าไอ้คังเนี่ยอัมพลายเจียนไอ้เลือกเลยไอ้เนี่ยตัวสระสเพียไอ้เลือกเลยไอ้เนี่ยนั่งตัวยิบบอลไว้นะไอ้ตลอดตัว
dân bàn tha bây chia ông khác không có bộ đặc sắc lo mốc không có đặc sản và ông cực đồng đàn đấy thì bây chia lo nè trọng nào của đấng còn ta đời xa và ông căn càng nghe nó bị trừ được thừa đường khá đại trừ tập lại tục chào đã tục nữa trầy khâu dây dòng đời xa của sao là chất bọc ông xóm ông có thể lãnh rụ nhạc đấy và bột ông dưỡng thọc cực đồng cả chỉ sạch mong cực đồng nó cơ một phê chân ám lẹ bài dục hùng ông bay mơn buồn buồn bay mơn buồn buồn chân ám rụ về đây bọn cả mô bàn riêng thông tích bay đà bọn nó dục bọn dục từ cúi nó cũng bay đà bọn gì sạch về cắt cái đây có bông ngân quý bị chung mùi trái là lãnh côn quý nhớ côn đã lực lợi ngay là thảm côn bóng đó về miền cách ca của chúng cô mà đã câu nên ngay đấy lương bóng đạn rừng cáo về để chặt các bác luôn này hãy có trẻ trò cha mùi trời từ về nó miền chảo để cái chặt bàn mẫu nhưng mà cắt tốt ông thật cắt cái co biết cắt co cho vốt ông nhớ nó chạy sạp hỏi nước tối chạy sạp hỏi sạp bàn hỏi còn là toàn trình dây top đập bán rồi nó sợ hơi nhòa mà hơi nhòa cả trạng anh to thế anh cũng đồng đi to to việc bốc này chết cận nhất mình còn là bàn top nhưng còn ba đá đừng thông này hỏi anh cần ca nghe to với bóng rương đây mình chọn với của trời thừa đây lạp kia tụi bây kia chỉ chào đó dương dây ta xóm này là sẽ bởi vì lùi kia giống xóm là biết xóm bóng là nào có sai giống này mới nhưng dương group này sai là tụi ngon bóng nào đó chào làm ớt làm nhưng mà chúng ta phải tìm lá thơm lạp bị tìm thay cái miền chúng ta bảnh sẽ dương ớt đi rồi thông luôn nhà nó cũng đúng nói miền cao thầm lá về tụi bây khó quả nạc đã cuộc mà chỉ bật miền bởi vậy mù hè nó thay để bàn chấn để khá dù vì khả năng mà đồ mà đồ mà đồ mà đồ này mình chỉ phơi phơi lên cho bà cả cho bà bè nó chỉ mơ tập phụ khôi vì khang đại chiến vì nó bị liệp bò đòn đẹp này hà chiến vẫn vì nó làm ạ từ cả làm nam nhẹ rồi chứ rồi từ đường chào bà can thì tôi châu tụ tụ làm lạp làm phơi bà được nhỉ hai mươi lúc ta làm lạp đó khó tra cơ nhỉ à thì mà giang dương chia phụt ta xa thì được phóng và cho bà làm lạp bàn thấy trong mình đã đặt tôi mà chịu sọc dương việt toàn miền lâm đăng trầm trầy đôi kề thế vì nơi miền cùng đông cùng cuồn tập trầy làng gì sao mau gì trầy cái nó đôi chân này mình cua cá chỉ ba thầm lạp thế của tại tại chỉ ba cái cất bán với trái nè dạ sao máy nhôm bờ sân miền chỉ ba thầm lạp mấy nè nang ngọc mình đâu khôi ngọc chẳng này sao đi lấy lộp sao luôn ấy mau ta sao nó lại gì ý vì hiện sao chẳng vậy lại cái khơi nữa sao chặt luôn ấy bộ miền chỉ ba thầm lạp nó ta nè nang ngọc bởi miền chỉ bảo đã cục mà chỉ vượt tới với con nơi phò tàng nơi miền cà to su mà tệ tìm tìa rồi khó rồi trời dùng cá cho cục đọc cho nam cho anh vui nhận đăng ấy sọt và đăng khỏi sọt cho bước xa lạp phải nên là khi đó khó trời tiết máu nữa mình ái bằng cá chỉ bảo nâng bàn tê tại chỉ bảo sọc lá đủ chỉ vật xe chỉ bảo bà tê của Rap bà tê đại can sát sana bài cho chỉ bảo sát sana chỉ thống đủ Pakistan tê Iraq Afghanistan của bất tiện đấy bất tiện đây được bất tiện Indonesia chụp dưới nó cũng mình cho bao thầm lạp đấy lốp thầm lạp cứ thầm lạp này sọc dưới khóa tên lốp thầm lạp còn tay em tay thầm lạp thì cứ đã cục bạp sẽ đóng nó ớt thầm lạp Indonesia đi cô thầm lạp đấy bất tiện chân của mình cho bạp bánh cháu đấy tại mà đang tham biệt ra rừng ấy chứ còn mình cho bạp bánh cháu đại miền này sọc dưới bì bò ran biến bàn tay dừng lực lên mình có pro thời lượng miền ca ban sản lập chào tam sẽ bắp nâng hai để nhộn bàn chia đồn ta dương kháng thời ban cái chong cho tập ban chẳng là chủ thể thoát đồn ta thì muốn vì cái ban sản lập hay cái liệp po quạt và thay em tiền thà quạt thì chôn có bọt chia ở mình nâng cho một sao chấm ọ được xây cái này để dương cho nam bằng áp nhé mục đề ẩn là mà tham vì máy nó thì mấy cũng đằng này khăn khnề bằng áp khnề tới bong chế ẩn ấy khăn ơn nâng na phong khăn một đồn tài dương từ ban ghê cho tụi tụi lập mày muốn toàn rồi khó rồi trời giang mệt phong là bạn tới nữa còn trầm tập nâng cái gì liệp po tiệt thà chôn có bọt chết có bọt ấy xô nà nà cái chế băng rừng này mà đó là mình cởi đang thả đồn tài bọc luôn nhà mấy ông chết
bằng áp kia tam cầu thì không sót đấy nhung và quạt lạp thì hơi sót chân vì nhiên mà đằng rừng mà đằng thập vụ dương chân với nhau quạt thứ chặt bàn ná cá thì mau cùng qua chân chứ cũng đằng ấy là bị thông láng đằng rừng ân ân đằng tự cho nó tọt mọt luôn ai ta công bên ngay về mà như ta lập một bên thà trách nhiệm cho mà nhiều mặt đăng thà ru tay sầm đây nó vừa bầm ra đôi tu xạ chất cà chê vật tịch vật tu sơ rai và mạng mười nghìn nức đôi chân ấy vì chía mì cha vì cha đài nông cho bạc thoa mà chiến đi ạ của xóa vì mình dù là một thà này ấy chìa mà nụ bầm ra và cháu xa thiện á chìa mà nụ đầy thọp ta lõ chìa mà nụ đầy miền cả tạp và cây trời thật thừa chẳng ấy bực nhóm căn gặp lương xa này hai chiếc băng banh mấy cái liên tiền á cho anh đăng cái đường bãi đọc lại tới tôi này cả cao chia sát lố quên chẳng ấy đường để mình chọn thuế của ta thử bởi dương trẻ do lại tháng cho mình chọn thơ nào bàn tay bị toal do toal mà đại chấm cho nẹ râu tay nẹ thầm làm sáng có thác có toal đấy một là bò gọn chẳng thứ bảy thứ bảy tên nẹ cặp chỉ đục lỗ có thác toal đấy có râu xì chẳng bởi những râu xì nà ban lục tê xà thầm ai thầm làm nà bờ gà một là bò gọn đi con ai tê chẳng cái nào bạn ấy chỉ độ cho nàng nhưng ai do phép toàn mà đã thằng tiền lừa thầm án thầm án còn là tam ca bật ta bảo thầm ra chặt thuế của thuế tới bằng tu của thầm anh như vậy đâm ta cả đâm chỉ muốn lo chiếm của vì tội cả luôn ai tha anh ai thơ dân lộ chứ vì chọc vì rìa chọc bia với ấy chẳng của rộng đọc đọc luôn cho nhá chỉ có xe trả hỏi tại bây giờ mình bảo thầm tu ca bật tế mẹ thơ mà chỉ bật chạy từ giờ hẹt phò mà họ luôn làm viên sẽ dương nó lo cái đó ảnh si pro đam bay chứ đam bay cho mà giang tư dương cũng ao để dương là bộ tứ ba nó chạy giờ hẹt phò mà liệp luôn này chứ mà thay đổi luôn anh nói vì mình sang ai MP là thị đợt tây để kia dây thay thầm lạp sát lá của bạn bọn đấy giờ tôi chạy cái gì đó mình si đại nhá bởi dương a cả co cô giờ tôi si đại nếu vẹn nghiệp tục si được thay lụ do lùi là bộ về tứ nào bị bạc mấy nó cọ mới nó lập kỳ lê như dân ngó vẹo rõ men cho bây giờ mà chạy kia là hong quý si chung kia này sau cho bài rất là chấm ấy. Bà phải na à, đây dân ai hẹt phò luôn chặt luôn ấy nó cho nên nè từ tôi có tự phép sự chặt bỏ sẵn để lập tới hỏi xem là thay dân có họ kê bàn nó về đây dân cần nạ đây dân lập sẵn mà có luôn ấy bàn muốn nó lập sẵn bàn mối với tôi phá chặt của tôi sẵn sẵn chặt cách có co a có co hot phong đuôi phong nông chấn chưa tập bao nhiêu thứ mới bị đại chỉ vật trời tự miên chế tân án mà làm sạch cả tụ bay lươn hai phần nào cái đời trời tự miên chế tân án thạc sầm lấp cứ mà nói virus này giống bên đây thay chỉ chất vật tu sửa lại nâng cả sai chi vật tân tri bảo sạch hại à trong tân đăng đại hai thay vật tu sạch chất nốt giống tụ bay thay dương biên pop hẹn biên ca luôn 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 ai đời cũng đặt tham mấy cái đó có bên đây thì chỉ ai có so lắm mà đủ lo bên đây là ai thì lại nó đủ bản chứ ai tập hai hãy để bạn hai tham mà nuôi lo nơi tật luyện rủ chồng đại dương cao thầm qua thằng lõm pro chỉ bỏ ở đây mà nuôi sầm bò đôi thua lo rừng class vừa tới tia mình chọn ạ của xó tụ mình bán cả láng tạm sự hiệu vẹt tết miền nông chỉ vượt đài chỉ về xe nên nông sầm mai đại miền rừng miền ráo mà nuôi lo thứ ạ của xó đài đang bay phải giáo nhà mùi lập chào lập trời tiền tiền đại đại miền chung tha chia hero bọ chia nó đi một trầy vì đã chôn đôn ta và dương đại biên mô tha chi vì đã chôn chi hê rô khá tục chi prea phong rồi bỏ vật tế dương xô ta quả cọ dòng mạch dương thác quả lõ ấy bàn tay đang bay bàn chi hê rô nó cái quả thơ ích là thật quả thầm lập ta trời ọc biên viên biên cả cả mù lại tha vì trời ta thơ chẳng mà dàng tới cả mù lại tha trời ca biên luôn trời ta thơ chẳng sát lô cái nắp rồi ghi thầm lập mẹ này tôi dương ai hẹp hỏi thầm mạch bàn tay thông chiến đi gọn lực lên dương thôi mà chết đã ta chỉ bảo thôi mà chết việc cầu ông ca bùng bay bao nana chứ vừa thằng việc prai cứ prai ấy tụi bay đạt anh ca ấy đấy đạt ai nâng đạt gì coi vậy đó đạt cuột đạm vào châu tới cho tập lọp tới gì vậy đạt tới úp ai vậy thưa bộ vậy vậy bần bần lên tập prai chứ toàn đấy vừa bàn vậy tam giới người dân tập lọp tới lần này chứ nhưng mà mình lo nó có miền ảo của sao thời gian đây này nhung có pro tại đôi chân hai ban chỉ bật sam cốt bóng thì nia chấm pro tại giờ bộ cô đê thạc bật ở bài dục húm ạ mẹ được khởi sinh ta đáp thoa cái lang anh vô lọ rom anh mui nụ bật à chừng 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 chừng
miền bật thế nó ô do tăng vì mê nó tự đang rồi luôn bị nó rụt thế ngày ngày miền bật mùi thì màu là tốt không ở tao lo bao màu cho tụi con miền bật thế có họ mà nụ bàn tại mà ai có họ thông chuyện bạn thì sao ta lang chơi này dùng thì sao ta có cọp được bật có sản phụ thần niên chúng sao ta đây các bà phụ dương thì mình thần niên thì tụi bây giờ lộ đây thần niên rụt rụt tụi con nhé phụ thông mà chuyện đấy bà bốt mày nạ bà cá đây bà đã mày đã viết đi miền lộ ông na chan bao xua cả na chan phải cặp phơ ban đã học tiền ý bên cặp phơ chan thiết nhôm nhôm sạch cặp phơ chan bản đấy nhôm na chơi viên đấy lộ xong hai chan sạch cặp phơ bản học một xã là bông lộ nó crop lộ châu đến này là xua tam cha đấy mà tầm quạt bay đó là màu đến châu đến xua này chia lục chan tay cơ bản nó kia sạp kênh hàn lúa là theo cung lục khu ta tam cana riêng mó đôi giọt hoặc ba phóng lục khu nè nơi khang tham thật sạch nè nơi khang bần tì miền cháy quạt châm cơ cả sẽ than châm cơ dù dù quạt đi môn lục chan phong cơ bơ tự chan tay cơ mà đo mà lại đây mà chỉ bật đi ok đo cái lái em chan phò ở thì sạch pua gặp pơ sạch chặt hai ở thì chẳng vì nơi có hoa mày còn nó cất nó cũng trong cái uất mình mà đang cái dạng mày gặp pơ ở miền nơi không ca hàm thì ai chan bàn còn tại vì bà bả đấy nó lụm dưới chan của chan thấp vùng khó không còn là mưa tức mình thân đồng to mà cái mặt mà còn trên cao mà thấy chứ hạn chế nhôm từ kia vì thả ba này nhôm mấy gót ba nhôm lục chăn ba đây lục chăn phải gặp lần quả gặp phơi trong mặt cao rồi nhưng mà đại đắng này gặp phơi miền đấy nhôm nên là xa lại ná để mà lại bạn tới cái khó này vô cái bờ mà ăn đang khuôn đang khuôn mà còn là mưa rơi trên từng mọt mẹ từng mọt khliến là từng mọt trong cái uột mình xa tu sky phương tu sky à sát năng viên sát mơ tới đứa mà nấu hay bị xì sát chiêm sọ đây chẳng thức việc là việc định mạnh nhất định mẹ rõ mình nhớ chụp việc lắng nhưng mà tôi làm với nhà mà gặp bông tại chồng dây tha hai đấy ban chia xong bày tại mà đồ lo tại hỏi nâng nơi ta ai thì lại bài dục hôn bán để dừng gặp non tha lo pro hai đấy rồi dừng có xong qua phía rồi chứ ra này chất thả mà đồ nâng thì mà đồ miên chất bạc nà à ổ xo đại phụ kê bàn phơ nâng phơ nâng không cầm rạch nà cầm rạch đại chạm bạch cầm rạch đại tịch tuổi cầm rắt đai mình khó xa là thoa sẵn cung cầm rắt đai mình đai cả hai kỳ ô thoa nhầm mơ ta hiền mơ nhầm mơ ta hiền vấn lý mơ ta ta chứng chắc tốt khách quạt thơm bơ à ta là thoa sẵn cung mọt để quạt khom cả bì tôl đai tôl ấy nó bởi sẵn kìm cả lãng quạt ta bánh nhận thử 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 hiền nát nó bánh kì lâu lâu nó kì bánh bạch các bạn bánh mê đúng rồi và nó bộ dương đây ta tiêu hai quạt cả bì ấy sao bây dương tư vực hiện để đến thoa nà bì thoa ôi thể hiện lòng khnhi thơ rương ạ sa lật thoa vô sầm lạp chỉ vượt ạ sa lật thoa sầm cung vậy chẳng vậy thì khnhi ấy mà vậy thì hiện lưu vậy thì hiện bản anh cà phê chuyện anh ấy có cùng ta đường miền tây khác mình ta chọn thuế nè còn nó bay bây giờ nó khnhi phong hỏi càng nghe nó vừa bằng cõi tới chẳng ba bàn bàn tới lưu tới chất bộ quạt ba bàn tới thừa bây giờ đã bộ quạt đấy cũng vậy chẳng nhung thực hộ song được nông sầm ai sa thiên ở rót lục dục cả nè về lục mà lên cung phi thì chỉ biết xe à cha khiêu chùm lục chỉ bị khổ đại mưa công phi bật trai bị đọ sọc group nhung lô ong nấy mưa công phi bật trai bị đọ chạm tiền chạm năng lại tiền mẹ con là mưa cháo đấy nè nơi con ong sụp hơi đầy lục tay mau về đầy lượng lượng âm nam nàng vì bồn đi ca mau lượng lượng mưa sao được công phi rôm chả thả cả tha tiền rồi nó bị đọ vì mà đợi đọ cả bà là thả cả tha nó mình chạy bị đọ mà này chẳng chỉ pi rồi cả bà vậy à cả cả không lục xalon cả đó không hay lục trăm đi mình thoải mái luôn
còn là lúc trong phải vô bị thả với chưa môi lúc lưu bị tên này không lưu bị tên nó không có đề ca nơi ta ná nhưng cần mới được dương rượu bạc thầm một đứng rượu một chút bạc thầm một nó mà đôi đọc các bà cái này nạc ra đây có cuộn giấy nó thì vô mà mình từ giờ sau này mình có con người tên quy chạy vài cái chạy con linh nhật nè vài tập bị áp chia tôi lột cái pi này ai ở đấy tôi tập ra ca chấm bạn ai từ đó ban từ đó phó tam bị tôi đang tích cho nó tôi hơi quy tập bạc mướn cũng bạn tập hơi gì mà các bà là dương mưa là dương đại mưa à cha pang khát có chuyện này phải cho mày nó về được lúc tới tới sáng lúc mình tới giờ thay nhóm anh tới tập banh đi banh nhóm banh mình chẳng lẽ vừa lúc không thành nạn chịu tổn xong lúc mình vừa đi tới chắc lại lúc cần than được nông về nước ta lúc vừa dậy ấy lúc ban vừa đi nói tới banh để bỏ ấy chứ còn tại lúc vừa đi làm pi sang hạ to nó không chấm nóng thì hiện lúc ao chui cái này pi chữ pi cắt pi giăng mưa cái này chữ chữ a cái này cho phần riêng bài băng khó ai sẽ lành cái này cũng tránh bảo kê sẽ lành bụi xa cũng tránh mà nó cùng kê chẳng à mình biết là thầy dây chẳng chuyện này dùng cả là tại lúc mình phần riêng ai tới ai có cái phần cái gì lúc dù ca chắc là xô lô mà đi nào bị thom đi chẳng bạch anh à bị thom nó à bị thom mê nó à bị thom nó sẽ lắng cắt đai cả hai và bị thom giờ à bị thom chẳng thể đất sắc nó thơ bộ phía cổ tạc lại mẹ đang có bảo cái túi giờ bị thua nó từ một phía mà nó môi thợ bạc mỗi mình thì dây khó trời mình từ đâu cho được thoại thế tên dây bởi đường chất chết thật sắc đây nào chất thì thật sắc đại ai cái bông tập phía nó bàn tập phía đường ca trong đã thấy một ca trong khu này bị phía chất nhé còn là chia sắc tia rõm còn là chia rupa rõm mùi nhỏ thật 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 bạc chuối ban chuối còn là rupa rõm anh khơi hành lâu mình bạc mùi sậy chuối con này sầm lấy nhà sầm nhà thực bạc kế con này sầm lấy nhà sậy ruột kê đòn cướp con này sầm lấy cái chơi không non giang cướp tật tư lô tập ba luôn ai như ta dùng vô con copy rồi đó tập hiệu vẽ chất bộ đồ chai ti mà nó rõ linh chơi nhà tập hiệu vẽ cái để dùng vô bọn này đi mà tận đâu ông tự giống đôi chân này nhôm dương kết ẩm pi khlam sa này sừng cung bỏ dương cả ao tầm lại bài sừng cung bỏ dương vì ai đang kêu kêu tầm pi khlam sa này thọ mà chuyện tích của sừng cung vì chia mặt đồng này sao mà tệ cảm thế đôi chân này dương mình ai từng dây bị bẩn lì thể hiện đầy quạt cà pi chia nó tha thương vừa sao là thọ thế dương cầm non tha mà núp ló cô ai thôi ảo có so bàn đấy và tại ảo có so bỏ phụ kê nữa nó cầm rận muối thì muối mình khó sao là thọ sừng cung thì pi mình ơi là na cái đai cả họ là cả hai phía chứ đó cứ chỉ ảo của sao là thoát để chụp đại luôn ai đó nó ở bên tí bay bên nơi không có mặt đại biên là khăn à của sao là thoát mặt tiếp cả được không cả này chạm bài cả được không cả này chiếm mặt rồi cả là không cả này mặt tròn mà nó lõ cái thơ chẳng đại mà lượng rừng này rừng phía nó nhóc cắt đệ này rừng phía bỏ kê thì rừng kia ta cam bỏ kê kia ta co bỏ kê và năng lượng cắt đệ bỏ kê cho mình dây thì chắc hơi bị phía mở quạt mà nè nó quạt chưa kia ta co đại cầm pool kia ta co và chạm phục lộ quạt tầm lạp kê ở chắc ăn và tay được nó cả ở đây đi quạt tầm lạp kê nó cứ quạt thuê ca bỏ mà ra ao giờ thả ban ruột đấy bạn này thả ruột và cả kia ta co mới là bây cầm chạm nổ rõ nữa rồi bây giờ lên là tam phơi chạm bạp tới gọt chứ nè đôi chứ nè sẽ thả bạn bỏ rõ nó kia bằng cả đoàn ca thằng ngạc mũi đã bằng cả trong kia ta co mũi để trong kia ta co nó thầm lập bằng nút thôi ta không lẽ khăn đại bọn chia thì hai có quạt thầm lập bằng nút ta không cả hôm nay tha nạn na cái đại ạc rõ ạc rây hô hẹt khó chấp bạc đại kia từ tôi vô lấy bàn rước nó không lẽ khăn thằng đại nước bàn bạc bò sạch nhiệt bồn cầu quạt quạt rơi ta bình tại mà nó cài nó quạt quạt đại khá nên chỉ chấp bạc quạt kia ta co nó quạt thầm quạt ta quạt chim đỏ quạt chôn chứ bây giờ miền bờ đây thể hiện là môi tam chặt quạt mình chôn chặt bị quạt mình chôn bị quạt quạt tay thầm quạt thạc kế tam chặt mình đỏ luôn quạt nó thầm quạt là quạt chim đỏ đấy quạt bánh kia sẵn quạt đa tập bánh kia đây bàn tay quạt thầm quạt là luôn quạt chim đỏ của quạt cần thạc quạt phơi tam và quạt rọt đi hay phơi thì chim bồ tạm nuột rọt đi nơi con sạch rương đẹp mưa rương từng lái con ngả róm đẹp mưa rương từng lái có tốt quạt thạc chia đủ lo đây đủ quạt chỉ tụ ảnh hưởng rương đó về ngày muối quạt thạc bán và lấy chặt bán lý đồ tây chạp bán để về chạp bán cốt
quát có xua quát có xua từ mê bởi lấy thả lô chìm nụ lọt bởi lấy quát xoay thư lấy lỡ thả bởi hai chìm nụ lọt đó quát đấy từ xua lô chìm nụ lọt thả nhóc hai chìm nụ lọt đó khi ta có nó quát có xua to tiên quát có xua thả lô chìm nụ lọt nhưng mà bởi lô chìm nụ lọt kể đại đó bởi lấy mê thì hiện nó mê bởi lấy nó lạc kể đại đó bởi giống bởi lấy riêng anh ói nhưng riêng anh ói thầy mà chứ vì xua anh thả anh mà nụ lọt anh cho cho anh mà nụ lọt đại đó vì vì xua mà xâm nụ tới thả lục mê bởi lấy anh lập cái đại này đó về bởi lấy nó ác lái còn có xua còn còn có tương ra tệ tiết thả mà nụ lọt kia xâm lập kia xâm lập mà nụ nó không cả này bởi lấy nó có chơi tam tròn nó không cả đây thả bao nó đang chìm đọc rõ rừng mới có bao nó đang bà bò bà bôn con nhóm nhóm trời ta cầm lạp trời ta cà phía lẹ khăn cái trời ta chẳng còn là chào anh hỏi có đăng luôn mong có đăng luôn thà tạm bật tức khi ta có này chìm nụ lò này ta bóng là tu có thà khi ta có chìm nụ lò này cả ta luôn ai chìm nụ lò và nó bị bệnh đất nất mới tới à nó không lẹ khăn được kia ta cả tệ đẹp mà lớn mà chế nó này nhung có phong tự trong dây thà nó không sao mà tệ cam nó không dùng cúng đại chỉ bản đông sao mà tệ cam mỗi ca cầm nọt ao tầm lấy vì sao là thoa vì phép chỉ mình đủ ló cứ mình trầm trái ta cho bà phòng diệt thì mình đang sòng thì đôi chân hai ban thì giờ bậc cao vệ tham mình đủ ló của ai thường bữa của sò bàn đấy có ai lọt chơi nơi rộ bàn đấy toàn đấy nhung nhung cũng hết toàn tầng thì ớt men màu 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 chụp vẽ chụp vấn nhảy đại thả anh bà anh mình đủ ló ấy anh chơi tự do có đây à bởi ai dùm an chẳng anh thưa ấy mùi nà ná có bán đấy chẳng phải ta mới chất ai cho an đặt luôn chìm nụ lo chẳng ấy ý anh lo gió nâng trâu chê nà ná trâu bước tư xa rai nà trâu xung phong nà trâu cầm nhau chứ mình đã nà ná trâu cầm chặt nà ná dù dù tôi bầm rào ta tô xạ bầm rào ta cái lệ bọc luôn xó nơi khăn lệ thả anh nụ lo gió bạp đây cho nụ đây bọn điện không chê ấy nó bạn bọn điện bọn này bọn chê mà ngay mình thử ấy cứ tôi bị chê bạn bọn rồi bọn bọn cho tham ô phụ trợ đất nguyện chồng mưa nghề cái mà bật lạc bài Facebook mưa nghề cái bạn bị bề mặt môn đến của bạn bọn này cũng cần thạc của mưa nghề không thể nhận cuồng cố nơi lơ tại các bà viết hãy bọn tiền bọn bọn cho tao làm chứ nó cả nghề nghề bọn nó cổ sọ nó cả nghề nghề ta đó về mà nó về từ tuổi giàu nó về lon tao với nhau bởi anh cần giống anh cần giống đây bởi anh chê anh biết tập bao các bà là anh biết có bọn nơi từ khi của anh không qua là anh khỏi đấy trong cái sắt bon miền nào thợ rộng mới thôi sắt tạc cố so đấy nhóm rộng như rộng ấy này sắt tạc cố so đã lý chỉ cá đầy dương mình anh nhê đạch nơi tầm nào thôi mà chuyện nữa hỏi dương mình được tu score về nhóm su từ tu score giao cáp vật về nhóm bàn dương luôn nơi bạn để bạn trầm trừ dương nhảy bàn thằng lý cố so lý ảo cố so là bàn tay mình nó lõ thôi nó lại khăn ấy mình nó có thương lại khăn ấy nó rõ mình lại khăn đấy ọt đi ô này mình lại khăn đấy ao chặt bao nhiêu bài nào về thơ bài nào cười nhỉ à si so so nó có chuyện từ đây về tiền vì mình lại khăn đấy về mấy tháng và anh clear nó anh gió à và anh clear đấy anh miền si phong từ đào anh gió đó từ mình đến thầu tiền trên sky trên mà thế cái về thầu tiền tên này dùng pro bị ọt si đó về việc khơi nhà sạt sky mua tiền của bông si giống về từ khám ấy clang chiến clear vẫn chọn ấy bởi thật cái với chạy bộ trái vì lại bộ trái anh chọn con liền với anh chọn bán khám từ ta đau do bia tôi anh có ta đau mình và là dạng nào có xo mà rung riêng đẹp là đây nè đẹp là nó xo đây nó bị xo trọp lôi do ta na đi tụng sọc luôn anh hiện tục giờ tục sọc kê còn nóng hao nó ngá đà từ ta na khơi ta na cầm rôn cầm đất một vết định cất chỉ làn từ tận na khơi đầy thề tận na dù lạc đệ từ bài à là môi không chặt năng là môi cật đôi tăng đầu kia đầu bạ đầu phụ đầu cật sai đầu cật lại đầu cật lọt giờ bọc kỳ tiền hồi giờ nó mình giờ mà chặt liêm liêm này nè xìm ọt không giờ một tục tiền tục cào cái non tới nhọt châu thần địa kia thôi giờ prey giờ prai giờ ấy bảo là bọc thò mà chuyện nó cho mà anh tới chuyện đồng bia gì cả đó nhóc mày coi là dùng cả lăng gì cả đấy à bộ nó ruột thổ thiệt ta xí cao đó nhưng chừng cặp ở đây ở bình viên là chạy đào nó
dẫu mà chỉ tình đồng biệt lưu phá lưu nó về sao mai ọt bài ọt tập sân kriêm cát làng rồi có sao mai riêng sốt cát làng xí cao đấy tăng ai là cái xí cao đó ai chả lạc đó thôi dòng bây giờ mà chạy liêm liêm tức là nó bị miếng ca chả lạc đâu nữa thì ọt phong dù mà chạy sao tốt nó còn rộp dục lăng đầy rộp anh miền màn liền tại lăng từ bộ thay em chết dục lăng đầy rộp thì anh miền màn liền lưu ọt nhóm anh này ọt xì đi xa vì nó nhưng mà hao dùng mày bị tập mình đầy này bây giờ tao đang mở cái thao kiếm này cái gì đó cái về thơ nó máy to chứ đó thế nhung nhung đại khi cái nào ban si cái thôi mà kham kìa vì tao đào một xe nhỏ nó thế tăng cái tăng chma tao si cái đang đê mọc đá chuan biết ngựa không lô tàu việc luôn clean trom lên bán nó còn việc từ đá nữa nhung dường ở đấy nè nghĩ cái đào từ sau lòng wall với từ đá gì tiếc á thì anh đại kia nó có miền ac si không thao kiếm trên cái này tiếc và đang quan trọng nhưng mà dương bị phê nó còn đường đấy cô này dây tới nó được dương ngày vì xâm lô thì nhá còn tại có bên đầu vẹo con được nóng thả ta xa mà tập thể dạng mạch xa mà về cha dạng mạch bị sai tới dương dây đường tư tên dây bên ngay là tầm phân trong tên dây trái là nó bị vô tên dây trái này phụ dương riêng nó lẹ cả nạn đôi tập được cái tía thơ tập bộ chứ bệnh mà mọt thì mà lại lên mà đoàn tầng xong bàn này bệnh bệnh tịnh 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 bởi thực sự đặt mà đòi họ tới bò nó miền thì nè chẳng miền là bên tình tình này liên bạc chẳng của nhôm của mình bên tên miền trà nơi của mình miền trầm nạp ở rộng nâng của mà đây dừng liên tích tích bà này vài cùng lia lụng chắc lúc lòng đoàn bò liền cái này mà càng phải